¿Esto llaman fusil?, preguntó el teniente francés, alzando un arma española con dos dedos como si fuera una herramienta de establo. Son campesinos borrachos con navajas, rió, señalando las chaquetas desgastadas que aguardaban tras una esquina desconchada. Nadie en ese patio empedrado lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir antes de que el sol cambiara de pared. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar en silencio. Las botas pulidas se movieron con desprecio entre charcos de aceite, y la bayoneta brilló como una regla. Esa confianza era pólvora mojada, y estaba a punto de prenderse. Corte de cámara. En la sombra de la arcada, manos morenas acariciaban la madera tibia de culatas viejas. Un trozo de cuero ataba un cañón suelto a un madero. Una mecha corta se probaba con dientes apretados. La respiración era lenta, medida. Nadie hablaba. Solo el roce de tela, la piedra fría en la espalda, el olor a cera y humo viejo. Un anciano alisó una bandera sucia, nudillos blancos, y un muchacho midió la calle con la mirada de quien ya ha decidido. Llegaron diciendo que dictarían ley, que España firmaría y aplaudiría, que el miedo tenía tinta. Venían de ganar lejos, con mapas limpios y banderas como espejos, creyendo que aquí los recibía la obediencia. No entendían este suelo. En los portales de Madrid, en Zaragoza, en cada pueblo cortado por una acequia, la respuesta no se escribía. Olía a pólvora. Los franceses llamaban desorden a esa calma grave que se quedó pegada a las paredes. En 2 días se arrodillan, aseguraban con la risa fácil de quien aún no ha escuchado el disparo a 2 metros. Pero esa mañana, mientras un tambor francés marcaba paso entre balcones, una cuerda tensa sujetaba una ventana. Un pedazo de hierro asomaba como diente, y un puñado de ojos negros contaba la cadencia. Hacía frío, el tipo de frío que seca el sudor antes de caer, y el peso del arma en la mano parecía el de una verdad vieja. El primer golpe no fue una salva perfecta, fue una respiración contenida que se soltó. Un tubo feo atornillado a un fusil viejo escupió su llama, y el humo llenó la garganta con un sabor metálico. El oficial de bigote encerado, que llamaba campesinos a los hombres de la esquina, dio un paso atrás como si la calle se inclinara. Las ventanas se abrieron como ojos que despiertan en guerra, y desde el empedrado subió un rugido corto, seco, de pólvora cerrada. Un coro sin partitura. La madera de una puerta dejó astillas clavadas en la mano de quien empujaba, y ese dolor agudo lo devolvió a la realidad. Los franceses miraron a lo alto buscando orden en los balcones, pero allí no había orden, había decisión, y eso no se manda con gritos. Un sargento intentó formar una línea. El suelo, en cambio, los formó en miedo. Sobre las tejas, una mujer echó aceite caliente. En el portal, un hombre golpeó el estómago de un caballo enemigo para cerrarle el paso, y el relincho reventó el aire como un trueno menor. La calle, convertida en trampa, eligió bando. En Zaragoza, dijeron que todo se resolvería con una proclama y 2 cañonazos bien colocados. Ciudad obstinada, casas de barro, se oyó de una boca elegante, contemplando los muros como si fueran de papel. Nadie en ese desayuno de oficiales sabía que esas paredes, llenas de humo y virgen, iban a tragarse compañías enteras. La preparación española se hizo al calor de un brasero, con las manos ennegrecidas rompiendo muebles viejos para levantar barricadas, con clavos torcidos clavados en madera recién arrancada. En el coso, las piedras se apilaron con la paciencia de quien conoce su calle más que su nombre. Se oía el golpeteo de martillos, el crujir de puertas que ya no serían puertas, el llanto breve de un niño, cortado por un beso rápido en la frente. Ahí no había discurso. Había uñas llenas de polvo y labios resecos. Cuando el primer cañón francés escupió hierro, el humo trajo su olor grasiento por el Ebro, y lo devolvieron con metralla hecha en cocina, tornillos, alambres, cuchillos rotos. La calle recibió a los que venían rectos con reglamento, y los dobló con ladrillo, con sombras que no perdonan. Bailén parecía un nombre corto, poca cosa en un mapa que ellos consideraban patio. Un coronel improvisado y tropas de misa, murmuró un ayudante francés, alisando el papel con una palma blandengue. Nadie entendía que en ese calor espeso, con camisa pegada a la espalda y polvo en la lengua, la paciencia iba a ser el filo que cortaría.
Las manos españolas, curtidas y con ampollas antiguas, se movieron despacio al cargar, sacando el cartucho con un gesto de oficio. El rocío de la mañana quedó atrás. El sol ya gritaba y hacía hervir el hierro. En el matorral, dos jinetes locales ajustaron las riendas con nudos viejos. No hablaban. Se escuchaban el corazón en los oídos. Cuando el general francés pidió agua, España le sirvió fuego. Las líneas, que ellos creían de barro, clavaron los talones en un terreno que olía a tomillo y a pólvora, y los cañones, mal pintados y firmes, empezaron a toser a ritmo. El humo se pegó a la piel, la lengua se volvió madera, y sin embargo nadie soltó la bandera. Ese día, bajo ese sol, la arrogancia se derritió y pidió capitulación. En cada puente, un francés explicó con gestos de manual cómo se cruza un río ante campesinos. Se arrugan con ruido, decía, golpeando el sable contra la vaina para sonar grande. El río, quieto y parduzco, escuchó y sonrió con la corriente. La otra orilla olía a barro húmedo y a cuerda mojada. Dos milicianos de manos enormes tensaron un cable bajo el agua. La trenza raspó la palma, dejó marca rojiza, y ninguno se quejó. Montaron una trampa que no llevaba nombre elegante, solo intuición y rabia ordenada. Cuando la vanguardia francesa entró confiada, con el brillo arrogante de las charreteras, la trenza tiró de las patas de los caballos y los puso de rodillas. El golpe fue feo, con madera dura en la espinilla y agua en la boca del que mandaba. La primera descarga, baja y a 2 pasos, no tuvo música. Fue sudor, humo y astillas que saltaron de la culata como si fueran chispas. El grito de Formad se perdió entre el chapoteo y la tos de agua tragada. La orilla se convirtió en un muro que sangra. Hubo quien creyó que con bandos y sellos se cambiaban las calles. Tuvieron reuniones largas, mapas sobre mesas domesticadas, plumas dulces. Serán 2 semanas, repitieron, ignorando el murmullo grave que nace cuando un país aprieta los dientes. No entendían este suelo. En Gerona, mientras una escuadra francesa medía distancia con pasos impecables, dentro de la ciudad se afilaban cuchillos sobre piedra húmeda y se tendían cuerdas de ventana a ventana. La humedad olía a vela consumida y a cuero viejo. Un niño pasó pólvora en un cuenco, granos negros como estrellas en barro. Cuando las baterías enemigas empezaron a retumbar contra el muro, las grietas mostraron dientes. De las rendijas salieron disparos que quemaron pestillos y dedos. Un cura, con sotana chamuscada, apretó una mecha contra un barril como si bendijera fuego. El estallido no fue grande, fue certero, y dejó al aire el silencio denso de quien contiene la respiración antes de cargar. La bandera no cayó. La ciudad entera se volvió esquina, trinchera, confesionario de pólvora. «Son mulas tozudas», dijo un coronel francés en la posada tomada, mientras apartaba un plato de garbanzos con gesto de asco aprendido. «Mañana entienden la razón». Nadie le contestó que la razón ya se había decidido en el establo, donde 3 carreteros ataban bajo paja una sorpresa de hierro. El olor a animal mezclado con pólvora hizo llorar los ojos, pero las manos siguieron. En la madrugada, el camino parecía un hilo negro entre encinas quietas. Los franceses avanzaban con un sueño recién roto y el mal humor de quien cree que el campo es obediente. Al girar, los carros se atravesaron como costillas, y detrás de los ejes sonó un disparo corto, luego otro, pellejo de tambor reventado. La primera fila dudó, la segunda empujó, la tercera se encontró sin espacio. En ese cuello de tierra, la emboscada se cerró con un chasquido seco. Aparecieron sombras con sombrero viejo y manta al hombro, sin uniforme, con mirada limpia. Dispararon sin prisa, apuntando a hebillas, a manos, a voces. La prepotencia masticó polvo. Habían llegado con caballos finos, sables limpios y botas que olían a betún nuevo. Se reían de la pólvora española, llamándola polvo de cocina, como si en las sartenes no cupiera el fuego que parte una columna. Esa sonrisa iba a quedarse sin dientes. En Sierra Morena, el aire crujía de cigarros húmedos y ramas secas. Los jinetes locales, de montura baja y paso corto, olieron el viento y lo entendieron. No hablaban de honor ni de gloria, hablaban de recodos y de sombra.
Amarraron campanillas con trapo para que no avisaran con su música tonta. Cuando la columna francesa se internó, cada piedra sabía su sitio. Una descarga cerró el paso delantero, y otra, en la retaguardia, cortó la salida como se cierra una puerta pesada. Los gritos fuertes se volvieron susurros roncos pidiendo munición, pidiendo luz, pidiendo aire. Los españoles, con zamarra y navaja, salieron y regresaron al monte como si fueran parte de él. Las órdenes se quedaron flotando, sin suelo donde caer. El miedo, ese caballo aún más grande, empezó a corcovear entre bayonetas. Madrid no estaba en silencio. El rumor era de ventanas que respiraban. «Un paseo y firmamos», dijeron, como si la ciudad fuera una carta sin autor. Los portales respondieron con pernos, cadenas, tablones cruzados y con un respeto frío hacia los que iban a tomar la primera esquina. El humo del primer disparo bajó por la escalera como un animal espeso, dejando ceniza en la lengua. El pelotón francés que entró en la plaza creyó que la piedra obedecía. La piedra escuchó y decidió otra cosa. 2 disparos desde el reloj, uno desde la panadería, otro desde detrás de un carro. Las balas no venían de frente, venían de casa. Un tambor se quedó sin manos que lo golpearan. Una bandera bajó no por honor, sino por peso de plomo. Un caballo resbaló en la mezcla imposible de agua, sangre y vino roto. Los franceses intentaron ordenar el aire a gritos, pero el aire estaba ocupado por el rugido seco de la ciudad. Eso que llamaron motín tenía otra palabra más vieja: defensa. En los campos húmedos del norte, un general francés sonrió ante un campanario con cruz, seguro de que los rezos no atraviesan uniformes. «La fe no para balas», dijo, casi aburrido. Nadie le contó que los rezos aquella tarde llevaban chispa. Los aldeanos escondieron pólvora en sacos de harina y el olor mezclado engañó a narices con sotabarba. Una mujer, al ajustar el pañuelo, dejó ver el brillo de una llave de chispa. Los perros, quietos, entendieron la gravedad. Frente a la taberna, una mesa se volvió parapeto con 3 movimientos lentos, y el suelo de barro duro conoció una decisión sin gritos. Los franceses llegaron con paso exacto y ojos de reglamento. La primera descarga los deshilachó a la altura del cinturón, arrancándoles la idea de desfile. El humo, espeso, se les metió por la nariz con el recuerdo de muchas cocinas. Pero esa tarde, las cocinas cocían plomo. El clarín pidió formación. La campana respondió con campanadas que parecían golpes de yunque. El campo no se movió. Los que se movieron fueron ellos, buscando salida. En la costa, con las botas hundiéndose en arena mojada, un capitán francés vio botes pesqueros y rió. «Marineros con sogas viejas, eso nos presentan». Quiso imaginar un tablero donde todo se mueve bajo su dedo. El mar, enfrente, no aplaudió ni discutió, solo trajo sal. Los pescadores, curtidos por sal y silencio, transformaron sus redes en telarañas para hélices y remos. Ataron plomos y cuchillos a cuerdas húmedas. La cuerda mordió las palmas y esas palmas siguieron firmes. En la noche, sin luna, la bahía olía a algas y carbón, y el sonido de los remos enemigos parecía un secreto mal guardado. Cuando los botes franceses entraron confiados, buscando un muelle dócil, sintieron primero un tirón, luego un segundo que enterró el susto en la garganta. Las redes, subiendo como manos, les abrazaron los remos hasta dejarlos quietos. Desde la sombra, barcas pequeñas, de madera húmeda, golpearon flancos con la misma terquedad con que vuelven del mar. La playa, que era arena sin importancia para los mapas, se volvió frontera y castigo. Quisieron mandar con decretos y cañones el silencio de una iglesia cerrada, la rutina de un mercado, la paciencia de una fuente. «Estas gentes obedecen cuando ven brillo», les aseguró un colaborador. El brillo que vieron fue el del fuego prendiendo en un trapo, en manos que no temblaron. En la oscuridad de una sacristía, un herrero ajustó una bisagra metálica a la culata de un arma vieja, dándole un nuevo bis de vida. El olor a hierro caliente se mezcló con incienso viejo, y afuera, la plaza respiró hondo. Con el primer paso francés dentro, las losas devolvieron eco de botas olvidadas en otras guerras. La descarga, seca, buscó el pecho de quien se burló. Él, que había dicho, «son niños», tocó su propia sangre como quien no reconoce la tinta equivocada en la orden.
En el humo, alguien gritó, «¡Ahora!», y ese ahora fue un golpe de puerta que cerró cualquier regreso. La plaza se llenó de hombros, de brazos, de navajas que eran extensión de manos trabajadas. No había heroísmo de palabra, había respiración sostenida y ojos que no parpadeaban. «Nos moveremos como cuchillo caliente en manteca», prometió un general, mirando un valle amarillo. No contaba con la piedra que guarda memoria. Cada curva tenía dueño, y ese dueño se había despertado temprano. Los guerrilleros bajaron por sendas que no aparecían en ningún papel, con la postura natural de quien lleva siglos caminando ahí. Cuerdas en los hombros, cartucheras con cuero ajado, sombreros amplios para reventar el sol. Un árbol marcado con 3 cortes servía de cita. Era tan sencillo y tan duro como eso. La columna francesa, larga y segura, entró en el valle como si lo estuviera bautizando. Los primeros disparos llegaron desde una sombra que parecía no tener dueño. Los segundos entraron desde el eco. Los terceros, desde el suelo, cuando estalló una carga enterrada en una caja de vino. El convoy se detuvo, y la detención fue un grito sordo. Los carros temblaron, las voces ordenaron, los caballos nerviosos pidieron otra cosa. En el borde del valle, un pañuelo blanco hizo una señal, y la montaña, sin moverse, dio su respuesta. Bajaron por Somosierra con una confianza que cabía en sus charreteras. «Una carga y se deshacen», dijo un oficial joven, curtido de victorias ajenas. «El aire, ahí arriba, muerde los labios, y la nieve guarda los sonidos». Creyeron que era decorado. En las lomas, un puñado de artilleros españoles, con dedos entumecidos y labios agrietados, pasó la lengua por la pólvora para humedecerla lo justo. El metal frío del cañón quemaba de tan helado. Las mechas, cortas, parecían nervios a flor de piel. Nadie rezó en alto. Cada cual sostuvo su fe con los dientes apretados. Cuando la caballería enemiga asomó como marea gris, los artilleros dejaron que se acercara hasta oler el aliento de los caballos. Entonces hablaron con fuego. El primer cañonazo abrió una grieta que la segunda boca ensanchó. El humo blanco se mezcló con la niebla hasta volverse pared. El enemigo, que no estaba acostumbrado a pedir permiso a una montaña, lo pidió. Y la montaña, con voz de hierro, le dijo que no. Creyeron que en Cádiz el mar haría de policía para su soberbia. «Los encerraremos con leyes y cañones». Rieron en gabinetes que olían a vino caro y cuero nuevo. No contaban con esa brisa salada que aviva la mecha y seca el miedo. En las murallas, hombres cansados giraban cureñas con empujones que les dejaban la espalda hecha un hierro tirante. Los dedos ennegrecidos contaban los segundos entre chispa y trueno. Abajo, la bahía respiraba y devolvía el eco con paciencia. Dentro de la ciudad, mujeres enrollaban vendajes con jirones de sábanas, niños cargaban cestos de munición con seriedad de viejo. Los franceses alinearon barcos, ordenados, orgullosos, como si el mar escuchara tambor. La respuesta llegó en obuses que subían y caían como constelaciones invertidas, dejando en cada cubierta un aprendizaje de fuego. El humo se asentó en la lengua con sabor de sal y metal. La firma que buscaban no apareció. En su lugar, apareció un retumbar que decía lo mismo en cada idioma. Aquí no. Había en los caminos algo que no podían anotar. El rumor de pasos que no se ven. «Cobardes, atacan y huyen», decía un capitán, frotándose las manos con fastidio. No sabía que esa era precisamente la lección. El guerrillero no buscaba aplauso ni carga heroica. Buscaba eficacia. Un disparo, una retirada corta, un rodeo que se cierra, un convoy que pierde una rueda y luego un eje, y luego la voluntad. El olor a pan caliente salía de hornos que escondían pólvora. Las piedras del camino, amontonadas por naturaleza, estaban colocadas con cariño para volcar. El invasor llamaba deshonor a no presentarse en campo abierto. España llamaba sensatez a no pelear como el enemigo quiere. Los franceses empezaron a gastar días, uñas y caballo. Cada noche levantaban tiendas con manos torpes de cansancio, y cada madrugada desmontaban con párpados de plomo. En algún punto, dejaron de mirar mapas y empezaron a mirar alrededor, con el respeto tardío de quien ha descubierto que el paisaje muerde. En la Mancha, el horizonte vibra hasta confundirse con el cielo,
y el calor pega como mano en nuca. Ni sombra, ni agua, ni resistencia. Se aseguró a sí mismo un comandante francés, limpiándose el sudor con un pañuelo que ya no servía. El suelo, agrietado, escuchó y cambió los planes. La columna entró en un pueblo bajo, de paredes encaladas y puertas bajas. El silencio era demasiado exacto. Detrás de una persiana, un ojo sin pestañear. En el patio, una alberca con agua tibia, quieta, que reflejaba un cielo sin perdón. Los españoles esperaban a la sombra mínima de un aljibe, contando respiraciones, oyendo el propio corazón como si fuera un reloj de pólvora. Al toque de una piedra, una docena de cuerpos se movieron a la vez. Disparos a la altura de botón, navajas en curva corta, culatas que hicieron de maza. El enemigo no encontró ni plaza para formarse. Se defendió con reglamento en una calle que no acepta medidas francesas. Al salir, dejaron botas, sangre y un respeto que no esperaban llevar en la mochila. Hablad y firmarán, repetían asesores con acento extraño. No sabían que la respuesta ya estaba escrita en las manos. En Navarra, un pueblo entero practicó con palos antes de tocarlos con fuego. Las manos aprendieron primero el peso, luego el disparo. El olor a madera quemada en las puertas nuevas se mezcló con el de sopa de ajo. Las mujeres copiaron mapas de memoria en trapos, usando vino como tinta. La noche fue de susurros y paso de alpargata sobre tierra. Los franceses, con botas rígidas, no escucharon ese murmullo. Al amanecer, la niebla señaló las bocas de disparo como si las bendijera. La primera ráfaga bajó un estandarte con una elegancia cruel. La segunda buscó al que gritaba más. La tercera cortó el rumor del tambor. Entre descarga y descarga, la calma. Ajustar, respirar, sentir el latido clavado en el oído. El invasor, que llegó hablando de leyes y obediencias, pidió refuerzos con voz de niño perdido. España no retrocedió un centímetro. Cansados, con ropa que olía a humo y a lluvia vieja, los españoles también sintieron miedo. No se negaba. Se discernía como se palpa un cuchillo. El miedo apretaba el estómago, hacía sudar la nuca, temblar el párpado. Aún así, la mano no soltó el arma. En un caserón a medio caer, un grupo de milicianos compartió un trozo de pan duro antes de salir. Nadie habló de gloria. Uno besó una medalla hasta desgastar el metal fino. Otro apretó una carta arrugada que olía a casa. El más joven, con el labio partido, se frotó las manos para despertarlas. Al cruzar la puerta, el aire frío les pegó en los dientes. La calle olía a pólvora vieja y a madera húmeda. La primera esquina ya era otra cosa. Era promesa de choque. Cuando llegó, llegó sin música ni alfombra. Un cuerpo, otro, un empujón que busca sitio. La voz del enemigo subió un tono y descubrió que ese tono no manda nada aquí. Quien volvió, volvió con hollín en la cara y el pulso aún fuerte. Quien cayó, dejó un hueco que otros llenaron en silencio. En los papeles franceses, España era un problema administrativo. En los caminos, España era un puño. Se cansarán, apostaban con sonrisa de tertulia. Se cansaron, sí, de escucharles. El cansancio español no se parece al suyo. Es combustible, no pasado. A cada orden de ocupación salía una respuesta áspera y directa. Una ventana con sombras, un camino con piedras malintencionadas, un río con cuerda. Las palabras grandes de uniformes finos chocaron con palabras cortas. Ahora, aquí, no. Los franceses vieron cómo su mapa se llenaba de tachones. Vieron a sus mejores jinetes mirar hacia atrás. Vieron a sus más orgullosos oficiales consultar el reloj y descubrir que el tiempo no obedecía. Vieron, sobre todo, la transformación lenta de la burla en respeto y del respeto en miedo. Lo que quisieron arrancar con papel, aprendieron que se defiende con plomo y con dientes, y cada metro costó más de lo que estaban dispuestos a asumir. Son incultos, dijeron, como si la lectura se hiciera con la lengua. Se olvidaron de que aquí se lee con la piel. Cada esquina repetía la misma frase escrita en humo. No pasarán. No como consigna, sino como hábito. En un teatro ocupado, un coronel francés pidió música para su cena. La música llegó en forma de tambor lejano, en la calle, en el portal de al lado, en la escalera.
No era serenata, era llamada. Los comensales dejaron los cubiertos, los músicos dejaron las partituras. Al abrir una puerta para poner orden, el pasillo habló con 2 disparos. Los cuadros antiguos de caballeros y santas presenciaron una retirada torpe por alfombras que no estaban pensadas para botas. Una lámpara cayó y la cera caliente salpicó manos manicuras. La risa fina se quemó en la vela. A la salida, bajo la lluvia, el coronel ya no pidió música. Escuchó otra cosa, el rumor hondo de un país que ha decidido su partitura. Hubo pactos, sí. Hubo quienes creyeron que doblando la cabeza se salvaba el cuello. Pero en la puerta de cada casa, alguien decidió lo contrario. No toquen la campana, ordenó un jefe francés en un pueblo de Castilla. La campana tocó sola, con manos que venían de generaciones, y su sonido bajo fue más eficaz que cualquier bando. Los hombres salieron con brazadas de piedras, las mujeres con aceite y mantas para primeros auxilios, los viejos con ojos que ya habían visto guerra. Los niños llevaron mensajes con una velocidad que no está en ningún manual. En el cruce central, una carreta cruzada hizo de muralla. Cuando llegó la patrulla a quitarla, se encontró con la calle convertida en garganta. Los tiros resonaron como ecos de cueva. La voz de mando se quiebra con humedad. Un francés gritó «¡Refuerzos!» hacia una esquina que ya no existía. La respuesta fue un silencio que se cerró como un puño. Cada piedra quedó en su sitio, y la campana siguió, lenta, marcando que ese día se había ganado algo más que una calle. Se guarecen en iglesias, en graneros, en cocinas. No conocen la batalla, decían, restándole mérito al sitio donde se decide vivir o no. La cocina, aquel día, fue fragua, pucheros apartados, pólvora en cuencos, cucharas usadas para apretar mechas. La batalla, humilde, nació al lado del agua hirviendo. Una madre sopló sobre una mecha para que ardiera parejo y le dio el artefacto a su hijo sin temblar. Un abuelo sujetó el brazo de un nieto para corregirle el ángulo, más bajo, que el viento engaña. Las paredes, tiznadas de humo, olían a ajo y a peligro. Cuando asomó el casco brillante por la puerta, se encontró con un trapo en llamas primero, con un golpe de cuchara en los nudillos después, con plomo a la altura del cinturón al final. Las risas de comedor francés se cortaron con la aspereza del barro húmedo en la espalda. Esa tarde la receta fue pólvora, y todos aprendieron a cocinarla. Querían que España firmara, que sellara, que doblara. La respuesta fue otra. El sello vino en forma de culata en la mesa, la firma en forma de fogonazo. La tinta fue humo. No entienden el progreso. Mascullaron pagando con dientes nuevos el precio de esa frase. Los caminos se llenaron de marcas, señales en corteza, puñaladas pequeñas en postes, montones de piedras que solo ellos leían. Un ejército acostumbrado a trazar se vio obligado a descifrar. Y no supo. El hambre, el cansancio, la lluvia en la capa, todo se les vino encima a la vez. Mientras tanto, los que no sabían enseñaron con hechos. Cargaron cuando había que cargar, se fueron cuando convenía irse. Regresaron por detrás con la certeza de quien conoce la espalda de su propia mano. No hubo proclamas rimbombantes. Hubo miradas, cabezas que asienten, cuerpos que se mueven. La lección quedó escrita en su piel. España responde con pólvora, no con firmas, y esa tinta no se borra. Los franceses, agotados de perseguir sombras que mordían, empezaron a girar la cabeza por encima del hombro como quien escucha pasos propios. El silencio español, bien puesto, pesa más que un cañón. «No sabemos dónde están», se quejó un mayor, y la frase tuvo sabor a derrota ya masticada. Estaban en todas partes donde hacía falta, en el muro roto que esperaba el primer casco, en la acequia cubierta con hojas, en el campanario que escondía un ojo y una chispa, en la cocina que tenía la puerta justa para una sorpresa. Cada sitio tuvo su dueño, y cada dueño supo cuándo hablar con fuego. Cuando llegó la orden de retirarse de un pueblo que no valía la pena, lo hicieron en fila flaca, con la vista hacia el frente para no ver los balcones. Ahí ya no se reían. La arrogancia había perdido peso y brillo. Lo que se pretendió gobernar con listas y decretos se encontró con la negativa más eficaz, la que se dispara. Y siguió así, golpe por golpe,
respiración por respiración. Se equivocaron quienes pensaron que cansarían a España con tareas. Cada fuerza que trajeron llenó de disciplina nuestra decisión. El país, herido y serio, aprendió a moverse como una sola espalda. No fue un estallido corto, fue una brasa larga. No fue un desfile, fue barro en las botas, humo en los pulmones, noches sin dormir contando cartuchos bajo lámparas temblonas. Las manos, al cabo, aprendieron a oír la pólvora, y los ojos, a medir la distancia exacta en que el enemigo deja de ser invencible. Francia vino con ley ajena, y se chocó con la ley de esta tierra. Nadie entra en casa ajena dando voces. Si entra, sale distinto. Se fueron dejando cruces sin nombre, botas que no encontraron pie, banderas sin mástil. Y nosotros seguimos, cansados pero de pie, con el humo aún en la boca. Aquí la última firma es siempre un fogonazo, y se respeta.